halaman 491. Halaman 491. Sebelumnya ada satu masalah perlu jawab. Ustaz, apa tandanya Allah suka kita dan apa tandanya Allah benci kita? Itu lebih kurang soalannya. Kita nak tahu jugalah. Saya teringat dalam sebuah riwayat di mana Nabi Musa AS pernah bermunajat kepada Allah. Beliau mengatakan apa? Ya Allah, apa tandanya engkau mencintai seorang hamba? Kalau engkau sayang dengan hamba, kalau engkau mencintai seorang hamba, apa tandanya? Dan kalau engkau marah dengan seorang hamba, engkau murka dengan seorang hamba, apa tandanya? Maka Allah menjawab, sesungguhnya kalau aku dah sayang dengan hamba, kalau aku dah mencintai seorang hamba, aku akan selalu ilhamkan dia untuk selalu berzikir kepada aku. Kadang-kadang kita tak perasan, naik bas, tiba-tiba datang ingatan nak berzikir, naik MRT, atau bawa kereta, tiba-tiba ada ilham untuk berzikir. Saya ingatkan dulu, pertama, syukuri itu. Kenapa disyukuri? Itu pertanda Allah sayang kita. Itu satu dulu. Tak semua tu dikasih. Tak semua. Kadang-kadang kita nak tidur, teringat berzikir. Tandanya Allah sayang. Itu pertanda Allah sayang. Yang kedua, bila Allah sayang sudah dengan kita, bila Allah dah mencintai kita, Dia akan pelihara kita dari benda-benda yang haram, perbuatan yang haram. Kita akan ada kebencian. Lihat orang buat yang haram, kita benci. Itu. Ingat, kita bukan benci dengan orangnya, jangan salah faham. Benci dengan si perbuatannya, jangan salah faham. Kita jangan cakap benci orang. Orang ciptaan Allah. Itu dua tanda itu. Jadi bila kita selalu diilhamkan untuk berzikir dan kita terpelihara dari perbuatan yang haram, makanan yang haram, maka kita bersyukur, tandanya Allah sayang dengan kita. Dan itu kita pelihara. Jaga baik-baik. Jaga baik-baik dan pelihara. Tapi sebaliknya, kata Allah kepada Nabi Musa, seandainya aku benci dengan seseorang, aku murka dengan seseorang, aku akan lupakan dia berzikir. Itu kadang-kadang harus kita ingat. Ada kalanya, kita tak sangat tahu orang, kita mengaku. Ada kalanya, ada 2-3 hari tak ingat zikir. Ada kan bahasa tu, 2-3 hari tu, kenapa kita lupa berzikir? Kita harus introspeksi diri, muhasabah diri. Mungkin ada kesalahan yang kita lakukan, kita tak perasan. Ada kesalahan. Kita lah mengata, entah kita buat zalim dengan orang, entah kita buat dosa, buat maksiat besar, kita tak sadar. Itu teguran. Jadi kalau Allah dah marah dengan kita, Dia tidak kasih kita ingatan untuk berzikir. Kita lupa. Maaf, kadang keluar rumah, kalau Allah sayang kita, kita ingat. Begitu keluar rumah, kita akan cakap, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Automatik ingat. Siapa yang keluar rumah membaca kalimat Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahil azim, dia dijamin selamat. Dan setan mengatakan dah tak ada can nak kacau. Tapi kadang-kadang dilupakan, kita keluar, baru tengah jalan, lupa baca doa tadi. Itu ada. Itu kita kena muhasabah apa kesalahan kita. Yang kedua, bila Allah dah marah, Allah dah murka, Dia biarkan kita mengikuti hawa nafsu. Gasak engkau lah, merdekalah engkau. Kau nak buat apa buat, tapi ingat ada akhirat. Mestinya kita tengok kawan kita, sahabat kita, kadang berzikir tidak, ke masjid tak mau, apa lagi, solat apa lagi, mengaji, menuntut ilmu tak mau, tapi maksiat jalan terus. Ingat, Allah sedang marah dengan dia. Itu diingat betul-betul. Allah sedang marah dengan dia. Jadi kita tak boleh pula ikut marah juga, ya kan?
Tapi kita nasihat dengan dia. Tapi orang macam ini susah dikasih nasihat, yakin saya. Karena hatinya tertutup. Itu dia. Jadi sekali lagi, apa tanda Allah suka dengan kita? Tandanya diilhamkan kita selalu berzikir. Baik di rumah, mau tidur, mau masak, zikir dalam hati. Ya. Yang kedua, terhindar dari makanan yang haram dan perbuatan yang haram. Ya. Tapi kalau Allah dah marah dengan kita, dia lupakan kita berzikir, lalai kita. Yang kedua, dibiarkan kita melakukan barang-barang yang diharamkan. Baik, halaman 491, iaitu tentang 12 macam siksaan orang yang meninggalkan solat. Di antara kita dah bahas ni, 3 siksaan di dunia sudah kita bahas, 3 siksaan sewaktu sakaratul maut, ini belum dibahas. 3 siksaan dunia dah kita bahas. Pertama, iaitu tidak diterima amal kebaikannya orang tak solat, sudah kita bahas. Yang kedua, tidak berkah rezekinya, orang tak solat rezeki tak berkah. Yang ketiga, hilang tanda kebaikan di wajahnya. Okey, 3 macam siksaan sewaktu sakaratul maut. Ini dulu, jemaah yang berbahagia. Kalau saya baca kitab Al-Tazkirah, cukup mengerikan. Jadi ketika sakaratul maut, ya, ketika sakaratul maut itu bermacam-macam cobaan datang. Ada yang datang macam wajah bapa kita, dan sebenarnya setan. Dia akan goda kita, anakku, aku bapa engkau ingat tak? Kita pun cakap ingat. Ganggu, bapa dah rasa mati dalam Islam sakit, tak payahlah mati dalam Nasara, mati di luar Islam bagus. Kalau kita ikut, sesat kita. Kalau kita berhasil di situ, maka datang wajah ibu kita pula, wajah mak pula datang mengacau. Bila dengan wajah mak kita pun tak sampai hati kadang-kadang. Aku ni mak engkau yang melahirkan engkau, membesarkan engkau, tengok engkau sakit tak sampai hati. Mak datang ni nak tolong, mati dalam Islam tu tak betul. Mak dah rasa dah. Kalau iman tak ada, habis kita. Dan semua kawan-kawan akrab kita akan datang menggoda di situ. Itu. Jadi sakaratul maut itu betul-betul suasana menegangkan. Makanya saya tertarik untuk menjelaskan. Coba berhenti di rumah, jemaah boleh buka tafsir lah. Surah Ibrahim ayat 27. Surah Ibrahim ayat 27. Di situ dikatakan Allah akan meneguhkan bagi orang beriman, yang imannya betul-betul iman lah, iman yang beramal, maksudnya beramal soleh. Allah akan teguhkan beberapa kalimat-kalimat thayyibah, kalimat yang baik, baik di dunia maupun di akhirat. Jadi ketika datang wajah bapa kita, situlah Allah akan bantu kita meneguhkan kalimat tidak. Ketika wajah ibu kita datang, di situlah Allah akan tolong kita. Murni Allah tolong kita. Tapi dengan cara kita dekat dengan Allah, jangan jauh. Macam-macam lah kalau dalam sakaratul maut, macam-macam. Apakah yang datang itu malaikat maut wajahnya sama? Tidak. Bagi orang yang beriman, bagi orang yang baik, malaikat maut akan datang dengan wajah berseri-seri, jadi kita tak takutlah. Tapi kalau yang meninggal ni, yang sakaratul maut ni orang jahat, orang yang meninggalkan agama, yang sesat, itu malaikat maut datang dengan wajah yang seram. Jadi hati-hati. Ya. Dicabut nyawa dalam keadaan dahaga. Saya waktu kecil lah, Allah waktu kecil, ada satu hamba Allah meninggal. Mungkin jemaah pernah tengok juga lah. Nasi menggelegak tu dia makan waktu kecil. Air minum, air panas tu dia minumnya, haus saja dia. Sudah, waktu kecil saya pernah perasan satu orang, ni orang memang tak solat, ni orang lah saya kata. Kebetulan dah dikatakan bos orang tua saya jugalah. Itu
Masa kecil-kecil diajak melawat Sakaratul Maut kecil kan, itu minum air panas, makan nasi panas, tak terasa lagi panas, bayangan. Itu dalam keadaan dahaga, haus. Yang kedua, dicabut nyawanya dalam keadaan lapar. Na'udzubillah min zalik. Semua na'udzubillah min zalik. Makanya dalam solat kan selalu rakaat sujud terakhir kan, sujud terakhir kita doa apa? Pertama, Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Itu jangan lupa. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla al-maut. Yang ketiga, ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Wahai Allah yang membolak-balikkan hati manusia, tetapkan hatiku dalam taat kepadamu. Sebab kita tak tahu endingnya ni. Sekarang kita mungkin solat, sekarang kita baik, yang akan datang kita tak tahu. Jadi orang yang meninggalkan solat itu, pertama, dia akan mati dalam keadaan dahaga, haus, dan dalam keadaan lapar. Selanjutnya ketiga, pencabutan nyawanya sangat keras. Macam orang nyentak tali pancing lah. Macam mana orang tali pancing, nyentak pancing ikan? Mana dah pelan-pelan, ya kan? Dalam sebuah riwayat dikatakan, kalau yang meninggal ni orang baik, orang soleh, orang alim, orang beramal, itu akan dibawa kain kafan roh dari surga, wangi. Ingat, kain kafan untuk roh, bukan untuk jasad. Jasmani kain kafan kat Arab Saudi beli, jangan beli, jangan cakap berhenti, dan mereka dah bawa kan. Yang dibawa ni untuk kain kafan roh. Itu sebabnya diantaranya wallahu alam, bagi wanita yang dalam keadaan haid itu sebaiknya tidak mendekat pada orang yang dalam keadaan sakaratul maut. Kenapa? Karena di sana sedang berada malaikat makhluk suci. Maka bukan haram, makruh hukumnya. Makruh hukumnya wanita haid mendekati orang sedang keadaan nazar. Nah, kalau seandainya orang ini orang baik, alim, itu rohnya keluar, disambut dalam kain kapan itu surga, macam keluar air paip saja lah. Lalu dibawa ke langit. Setiap dia menembusi langit, semua malaikat tanya, ma hazi roh, ni roh siapa ni? Roh fulan, ibnu fulan. Hadza roh taibah, ni roh baik betul lah, baik betul. Malaikat cakap semua roh baik. Ni roh baik betul lah, wangi lah. Sampailah ke hadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah mengatakan apa? Uktub illiyin. Tulislah namanya di illiyin. Illiyin itu satu tempat. Tulis di situ dan kembalikan dia ke bumi. Dari bumi diciptakan dan dari bumi dibangkitkan. Dan dari bumi nanti akan ditanya dia. Balik. Tapi kalau yang meninggal, orang tak pernah solat, yang tak pernah ngaji, yang durhaka, kain kapannya dari neraka, panas, baunya, busuk minyaknya. Itu disentak, nyawanya itu putus, urat-urat sarafnya putus. Itu dimasukkan kain kapan, roh itu dimasukkan dalam kain kapan. Itu waktu naik ke langit, tertutup pintu langit. Ya. Nabi bacakan Al-Quran, surat Al-A'raf ayat 40. Surat Al-A'raf 40 Nabi bacakan dalam hadis itu. Apa ayatnya? La tufattahu lahum abwabus sama. Aku takkan buka pintu langit buat dia. Wala yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Dan aku takkan masukkan dia ke surga sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Siapa dia itu? Perhatikan Quran surat Al-A'raf 40. Mereka adalah innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Mereka yang suka memperolok-olokkan agama. Kadang-kadang jemaah tengok di YouTube beberapa orang kan, agama sudahlah tak mengamalkan Islam, dia memperolok-olokkan agama Islam. Itu orang kena nanti itu.
Sekarang dia lepas lah, nanti dia tahu lah. Mereka memperolok-olokkan ayat-ayat kami, itu perintah Allah, Al-Quran diolok-olokkannya, agama diolok-olokkannya. Wastakbaru anha, dengan penuh kesombongan, tak ngaku salah pula lagi dah. Maka kata Allah, la tufattahu lahum abwaabus sama, aku tak akan buka pintu langit buat dia. Jadi begitu naik, kata Allah, lemparkan rohnya itu di mana? Sijin. Jadi kalau roh orang baik namanya illiyin. Illiyin itu tempat orang baik. Kalau tempat tak baik, sijin. Sijin tempatnya itu. Nah, di situ dibangkitkan nanti. Lalu kembalikan rohnya ke bumi. Ya. Jadi pencabutan nyawanya sangat keras. 3 macam siksaan dalam kubur. 1, kesulitan menjawab pertanyaan mungkar dan nakir. Orang kalau tak solat, dia tak mungkin boleh jawab. Yakin saya dah. Karena soalannya bahasa Arab, bukan bahasa Boyan. Ya, kalau bahasa Boyan saya juga katiri bekona timah. Lama yang akan di katiri. Sedap. Dia kan. Kalau cakap Boyan senang juga kan. Atau cakap Jawa, Suking dalu, perimpun kabarnya niki, tidak, dia tak cakap Arab. Kita tak tahu cakap Arab macam mana. Saya masih kecil ingat lagi, ustaz bertengkar dengan ustazah. Suami dia ustaz, isteri ustazah, bergaduh. Bergaduh bahasa Arab, kita ingat bahasa doa. Rupanya bergaduh. Pandai ustaz tu. Ustaz tu kalau bertengkar dengan isteri dia bahasa Arab, kita tak tahu, ingat berdoa lah orang ni. Oh, debat ustaz debat. Bukan debat, dia bergaduh. Baik. Kan kalau orang tak solat, tak boleh jawab. Kan dalam fadilah solat kita bahas beberapa minggu lalu. Di antara fadilah solat apa? Jawabul nungkar wa nangkir. Dia sebagai jawaban bagi nungkar dan nangkir. Bukan kita jawab, kita boleh nak jawab apa. Jangan cakap Arab, cakap Melayu pun tak boleh. Nah, itulah Al-Quran Ibrahim ayat 27 tadi. Allah akan teguhkan jawapan-jawapan itu. Allah akan bantu kita dengan syarat kita dekat dengan Allah lah. Jadi jangan heran, macam mana nak jawab? Kita takkan jawab. Kita tak mampu jawab kecuali atas pertolongan Allah. Dalam surah Ibrahim ayat 27. Ya, kalau tak solat memang tak boleh jawab, yakin saya. Dan kalau sudah nungkar nangkir, tanya tak jawab apa jadi? Sempitlah kubur itu. Sampai bertemu tulang rusuk kiri dan tulang rusuk kanan. Saking sempitnya. Yang kedua, dia akan diazab dengan gelapnya kubur. Saya selalu bayangkan, rumah kita 5 bilik lah katakan. Jangankan 3 bilik macam rumah saya. Rumah 5 bilik, kalau lampu tak hidup macam mana? Panas, satu malam suntuk, mungkin tak tidur kita. Walaupun ada anak, ada isteri pun bising. Apa gelap ni? Masih lapang rumah 5 bilik. Tak hidup lampu semalam, bising. Dalam kubur tu tengok, mana sempit, gelap lagi. Allah Karim, tak dapat nak bayangkan. Sudah sempit, gelap lagi dia. Nah itu. Maka kita dipesankan supaya dapat membawa pelita kubur, penerang kubur. Di antaranya apa? Sedekah, baca tasbih, baca Quran, silaturahim. Itu semua penerang kubur. Yang ketiga, siksaan Allah Ta'ala dalam neraka. Itu dia diazab dalam kubur. Di kubur itu ada satu ular namanya Sajaul Aqra. Sajaul Aqra itu akan mengazab orang yang tak solat. Na'udzubillah min zalik. Itu ketika ditanya, dalam riwayat banyak itu, tak boleh jawab, itu dipukul. Kita tengok yang filing itu kan, ting, itu sekali pukul berapa hasta? Kali 1 hasta kan. Ini dia punya filing sekali pukul 70 hasta ke dalam. Berapa kekuatannya itu? Makanya selalu saya pesan, kalau kau tak solat, kau cuba filing itu dulu. Tahan tak tahan kepala kau. Kalau tak tahan, solat. Kalau tak tahan, solat. Memang terasa betul. Memang kerja yang paling mudah tu meninggalkan solat. Dia kalau tinggalkan sekali aja lah cukup. Perhatikan betul-betul. Solat ni kalau dah ditinggalkan 2 hari, 3 hari, jawapannya
Cak boliau lah. Makan tak habis lah. Itu nak memulainya berat. Godaan syaitan dahsyat. Dahsyat betul. Nak syaitan punya goda senang. Kita tahu syaitan goda tak goda senang. Gini. Kita duduk ni. Dengan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syaitan kata, tunggulah kejap. Berkatu 20. Relax lagi kita. Nak cuci piring dulu lah. Baru berdua. Dia tunda. Itulah kerja syaitan kalau orang tahu. Suka dia nunda-nunda perbuatan ni. Nanti asar pukul 6 suku ambil uduk nanti sekalian maghrib. Itu kerja syaitan. Ya. Tinggal kita mahu tak melawan. Kalau kita lawan dia tak. Sama dengan pagi-pagi subuh-subuh bangun tidur tu, tahajud. Syaitan tu paling betul-betul dia pun. Makanya pernah satu hari Nabi Musa tanya syaitan bawa tiga benda tu. Satu dia bawa jarum, satu dia bawa tepung, satu dia bawa selimut. Nabi Musa tanya, wahai iblis, ni apa benda ni? Ni jarum. Ini apa? Ini tepung. Ini apa? Ini selimut. Ni jarum buat apa? Ini umat Muhammad kalau lagi mengaji, baca Quran atau lagi majlis ilmu, dia cucuk-cucuk bontot ni. Gelisah, sekejap mengunjuk, sekejap tarik, sekejap pindah. Itulah. Tak tenang duduk dia. Ada. Tu syaitan dia kerja. Yang kedua apa ni? Ni selimut. Subuh. Orang dah bangun dah. Malas. Diselimutkan iblis. Diselimutkan iblis. Tertidur balik. Yang ketiga pun, ni hari Jumaat. Bila khotib nak mimbar yang mulai syaitan taburkan tepung. Itu jalan mata kita ngantuk. Kita akui lah itu. Waktu khotib sebelum naik mimbar, seluruhnya mata ni terang. Begitu khotib, Assalamualaikum, kita pun dah mulai. Dah mulai. Ittaqullah. Kita pun dah mulai gitu. Macam mana? Itulah kerja syaitan. Diriwayatkan dari Mujahid bahawa ada seseorang datang kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu lantas bertanya, wahai Ibnu Abbas, bagaimana pendapatmu tentang seseorang yang rajin solat malam dan puasa namun ia tidak pernah mendatangi solat Jumaat dan tidak pernah mengerjakan solat berjemaah, kemudian dia mati, maka di manakah orang itu berada? Ibnu Abbas menjawab, ia berada dalam neraka. Orang itu berulang kali menanyakan hal itu kepada Ibnu Abbas sampai 1 bulan. Namun Ibnu Abbas mengatakan ia dalam neraka. Artinya apa? Solat jamaah itu sangat-sangat dianjurkan. Solat Jumat sampai dikatakan barang siapa 3 kali berturut-turut tidak solat Jumat tanpa uzur syar'i, maka dia dianggap munafik. 3 kali berturut-turut. Ni dah 3 tahun berturut-turut, bayangkan. Bukan 300, bukan 3 Jumat, dah 3 tahun berturut-turut. Nah, jemaah, masalah solat berjemaah perlu saya sampaikan. Di sinilah perlunya imam. Ada beberapa kes tapi kita tak sebut masjid. Yang pasti bukan masjid Singapura lah, senang cakap. Ya. Ada imam kadang-kadang, ada makmum tu kan faham. Ada makmum kan faham kadang-kadang. Ada imam, dia baca ayat songsang. Jadi songsang gini. Dia rakaat pertama baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath. Sampai habis rakaat pertama. Nanti rakaat kedua dia baca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabb. Kan artinya naik ayat itu. Songsang. Ada ulama yang berpendapat batal solatnya. Ada ulama. Tapi sebagian besar ulama dan saya sependapat mengatakan makruh hukumnya. Ini kalau jemaah begitu tahu, jenis selalu baca sunsang. Ada orang tak tahu dia berjemaah tu kadang-kadang. Kita menghukum tu harus fair lah. Jangan, kenapa dia tak solat jemaah? Ada sebab tak? Satu, kadang-kadang ada imam baca ayat sunsang. Ada satu tempat. Nanti dikasih tahu dia mengamuk pula tu. Ada, tak datang lagi surau. Saya bagi tahu, tak datang lagi dia. Awak pandai awak lah jadi imam. Astagfirullahalazim. Tu pengalaman tu.
Kita bilang, Pak, pakai bahasa halus lagi tu, minta maaf lagi. Sampai baca itu kok terbalik sih? Apa yang terbalik? Qurannya. Ya kalau sampai aja jadi imam. Saya pula suruh jadi imam. Aduh, kacau orang tua ni. Anda tak kesuruh lagi dia. Itu bayangkan. Satu. Yang kedua, ada orang tak suka dengan imam. Saya tak tahu sebabnya. Ada tak tahu. Entah dia pernah tengok imam itu salah ke mana kita tahu. Sebab salah satu solat yang tidak diangkat oleh orang dari Allah apa? Orang yang tak, jemaah yang tak suka dengan imam itu masalah lagi. Ya. Makanya kadang-kadang kita tengok ada orang, wah, imam siapa? Nah, tak mau dia ada. Baca panjang sangat pun ada. Dah tahu kawan dah. Tua-tua di belakang. Baca Ali Imran. Rakaat yang pertama. Surah An-Nisa yang kedua. Yang ketiga Ali pingsan lah. Tak. Ada. Jadi tentang solat jemaah ini tetap sunat muakkad, sunat yang dituntut. Jumat tidak ada alasan untuk kita tinggalkan kecuali izin syar'i atau darurat. Boleh kerja. Contohnya dia mengobat orang, operasi, tak boleh tinggalkan, keselamatan itu boleh. Tapi kalau tak ada izin syar'i, lakukan itu. Cuma masalahnya ada sekarang. Tapi bukan di sini. Saya tak kata di sini juga lah. Luar. Khutbah itu pengganti solat zuhur 2 rakaat. Itu pahami dulu. Ini khutbah dia masih ke kantin makan. Macam mana lah. Nanti saya nyanyi payah. Apa konoe jam. Tak ada. Ada. Khutbah tu. Itu pengganti solat Jumat 2 rakaat. Dia ada ke kantin makan. Nanti begitu qomat baru dia masuk. 2 rakaat dia solat. Lah khotib yang 2 rakaat lagi di mana? Dia tak ikut. Dia tak ikut. Itu problem itu sebenarnya. Makanya kalau solat Jumat hati-hati. Ya. Al-Faqih menuturkan dari ayahnya dari sanad dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, ia berkata, nanti akan datang suatu masa di mana Islam tinggal nama saja dan Al-Quran hanya tulisan saja. Masjid-masjid mereka megah namun kosong dari petunjuk. Saat itu ulama-ulama merupakan para ulama yang paling jahat di bumi ini, karena justru dari mereka lah timbul fitnah dan di tengah-tengah mereka kembalinya fitnah itu. Nauzubillah min zalik. Sudah sampai lah zamannya. Cakap. Ada mengatakan apa? Saya di zaman la Islam illa asmu wal min al-Quran illa asmu. Akan sampai satu zaman Islam tinggal nama. Tengok. IC Islam. Muhammad Syukur. Nama bagus, Muhammad Syukur. Terpercaya dan bersyukur. Tapi solat tidak. Syukur pun tidak. Nama dasar. Ya kan? Nama dasar. Di namanya Islam, tapi dia bukan Islam. Jauh dari Islam. Quran sekedar perhiasan. Dah kita tengoklah sekarang. Di rumah kita, tak saya cerita di luar. Ayat kursi bergantung, ya kan? Beli sampai $200 tu ayat kursi tu. Kaligrafi cantik betul. Kadang bergantung ayat pintu masuk ayat kursi kan. Kenapa? Ini supaya maling tak masuk Ustaz. Penangkal maling. Ada pula ayat penangkal maling. Saya kasih ayat penangkal maling. Baca malam Jumat. Baca Yasin. Lepas surah Isya baca Yasin. Sampai habis. Baca terus. Sampai habis. Sampai subuh baca. InsyaAllah maling tak masuk. Ya kan? Siapa nak masuk? Sampai subuh baca Yasin. Ya kan? Perhatikan masjid-masjid sekarang. Alhamdulillah masjid ni tak ada. Saya tengok Masjid Darussalam hampir tak ada nampak saya tulisan-tulisan. Banyak masjid. Ya kan? Dan itu sudah disebut Nabi akan sampai satu zaman Quran itu hanya sekedar perhiasan. Kita tengok sekarang lah. Tengok sekarang. Bukan benda baru. Dan ulama-ulamanya, saya tak mau sebut sebenarnya. Ulama ni pernah masuk Indonesia. Dan saya pernah mendampingi beliau. Saya pernah masuk Singapura, maksud saya. Jemaah pasti kenal lah, kalau saya sebut nama kenal. Kan Indonesia kan ada KSD sekarang. Ramai sekarang.
Dia buat duit dari Singapura, kata salah saya, tahan di Batam tu 200,000. Dia pandai mencari duit, saya tak tahu. Pokoknya gelang emas semua tu tarik dia, macam pandai lah dia. Dia punya cara tak tahu, saya tak pandai pula. Ya. Saya tak sebut nama lah. Sekarang macam mana jadi? Dah setengah gila. Orang sumpah semua. Dia ustaz. Itu hati-hati. Main saham. Ajak orang main saham. Banyaklah saya katakan. Hati-hati. Dari ulama kadang-kadang fitnah itu muncul. Yang paling sedih apa? Yang paling saya sedih ketika ada ulama, ada ustaz mengatakan bapa Nabi dalam neraka, mak Nabi dalam neraka. Saya, Allahu Akbar, sampai hati dia bilang gitu. Jangankan bapa Nabi, bapa kita orang sebut dalam neraka, kita meradang. Ya kan? Bapa kita orang sebut bapa kau dalam neraka, kita meradang. Ini bapa Nabi dalam neraka. Ada hadisnya, hadis itu tak salah. Saya tak katakan hadis itu salah. Tapi tafsir hadis itu yang penting. Yang disebut Abi itu siapa? Apakah pamannya? Karena orang Arab, paman pun Abi juga, bapak juga yang membesarkan dia kan. Sekarang ada anak, dibesarkan, dia panggil kita mama, macam mana? Ya kan? Dia panggil mak juga apa? Itu fitnah datang. Banyaklah fitnah, kita saya bincang lah. Yang satu cakap ini haram. Saya pernah satu hari, malu Nabi ni kalau baik, tentulah sahabat buat. Dia basuh saya depan orang ramai. Saya dah tua, malas lah. Ustaz fikir, dia cuma fikir pada saya dah. Andai kata murid Nabi ni baik, tentu sahabat buat. Sahabat tak buat pun. Andai kata murid Nabi baik, tentulah Nabi buat katanya. Ini Nabi tak buat. Saya gitu je. Saya soal dia balik. Oh ya. Berarti kalau baik benda tu Nabi buat. Iyalah. Benda tu baik sahabat buat. Iyalah. Okey. Saya tanya dia. Solat tarawih ni baik ke tak baik? Oh baik. Berjemaah baik tak? Baik. Nabi ada jemaah tak? Dia pun mulai dia gabra dah. Nabi ada jemaah tak solat tarawih? Kalau baik, dia buatlah jemaah tadi. Nabi sebulan berturut-turut ada tak tarawih? Tak ada kan? 3 malam dia tarawih cuma. Kita yang bercakap ni pun, ustaz yang cakap ni, sebulan tarawih. Kalau baik, Nabi buatlah. Ya kan? Ini kadang-kadang bila kena dia boleh balik. Assalamualaikum, kata dia pergi balik. Itu yang tak sedap itu. Kita dia basuh cukup-cukup, bila kita balikkan dengan dia, mulai. Ada yang macam gitu. Kalau benda ni bagus, Nabi buat. Benda ni bagus, sahabat buat. Saya cakap, tarawih itu baik tak? Baik. Berjemaah baik? Baik. Nabi buat tak? Itu. Kalau benda ni baik, tentu Nabi buat. Balikkan balik dengan dia. Quran dulu, zaman Nabi, Quran ni berbaris tak? Tak. Ya kan? Disusun tak? Tidak. Zaman mana disusun? Oleh Pak Osman. Baik tak? Baik tak kan Nabi tak buat? Kan? Dah balik lagi. Assalamualaikum. Cepat Assalamualaikum. Saya pernah juga. Saya payah ngasih dalil dengan dia ni. Tak. Nabi tu kan tak murid Nabi, tapi dia bagus dengan saya. Dia kritik bagus. Ustaz, saya mohon maaf, saya minta pendapat Ustaz lah. Murid Nabi ni, Nabi kan tak buat ini bla bla. Saya jawab dengan dia senang. Tak susah. Begini, mangga ni halal atau haram? Mangga halal Ustaz. Nanas halal Ustaz. Jambu halal Ustaz. Mangga campur dengan nanas, campur jambu, jadi rujak. Halal tak rujak? Halal Ustaz. Itulah murid Nabi. Silaturahim halal? Halal. Baca salawat? Halal. Makmurkan masjid? Halal. Ada campur jadi murid Nabi. Jadi kenapa boleh? Kan? Senang kan jawapannya. Dia bilang, udahlah. Itu jawapan balik. Senang.
Ya, orang-orang ni. Itulah. Dan kita kadang-kadang jemaah. Pening aku mana satu kena ikut ke sini. Kan? Itu. Wahab bin Munabih berkata tidak ada cara untuk memohon atau menyampaikan segala keperluan kepada Allah selain solat. Karena bencana-bencana besar yang terhindar dari orang-orang yang terdahulu hanya dengan solat. Dan jarang orang ditimpa bencana melainkan usaha untuk menghindarkannya dengan mengerjakan solat. Artinya apa? Untuk kita memohon sesuatu pada Allah lewat solat paling bagus, paling tepat. Dan untuk kita terhindar dari bencana juga lewat solat pun paling tepat. Hampir semua. Para ulama dulu tu, kalau hujan, kalau panas berkepanjangan, dia minta solat hujan kan. Kalau musibah bertubi-tubi, dia minta solat lagi. Maka solatlah sarana paling baik untuk kita mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, saya kira cukup dulu sampai di sini, insyaAllah. Berhubung kerana saya sudah balik, mudah-mudahan berkah.